Kwisitalato esifana nesi kwilokishi yaseKhuma, Cebukuhle eStilfontein eMahikeng, kuhlala kukho izityholo zokuxhatshazwa ngokwesini, ukudlwengula okanye ukubulawa komntwana. uPhulane Muthethe uchaza indlela awabulawa ngayo ngokungenalusini udade wabo kweli bala ngo-2019. Wahlatywa amatyeli amaninzi, nto leyo yamshiya nengalo yophukileyo, bamxobula nesikhumba sobuso baze bamkrolonqa namehlo. Intamo yakhe yophuka emva kokuba wahlala emkhenkceni ixesha elide. Kusenjalo, kukho nesinye isiganeko sokubulawa komntwana oneminyaka eyi-13, naso amapolisa angazange asisombulule. Le nkwenkwana yabulawa wanqunqwa umzimba wayo, waza wangcwatywa kwimayini engasetyenziswayo. Umzimba wakhe owawusele wonakele wafunyanwa emva kwenyanga, mbono lowo owawuhlasimlisayo umzimba kamama wakhe, nosaqhothozelwa intliziyo nanamhlanje oku. Ke mofumane a kentswe ka hara glass ko moshara. Uthi wafika unyana wakhe eseglasini kwindawo yokugcina izidumbu. Kuloo glasi kwakukho amathambo akhe kuphela. Uthi wancedwa ziimpahla zakhe ukuze abone ukuba nguye. Xa kungoku akakwazi nokulala, akaphumi engqondweni lo mbono. Ene le bosiu ke dula ke tshohile. Ingcali ejongene nokuxhatshazwa ngokwesini kwidyunivesithi yaseRhawutini ithi zininzi izinto ezikhokelela ekuxhatshazweni kwabantu ngokwesini. Uthi kuya kuthatha ixesha elide ukuba siphele esi sithwakumbe, kwaye kuqala kumelwe ukuba kuhoywe zonke izinto ezikhokelela ekuxhatshazweni kwabantu nabantwana. So you've got to look at the economy, that's also played a role. And then I think if you look at what's happened in South Africa since the lockdown, the economy has worsened significantly. Unemployment has become worse, especially for women. So that's very likely to have increased their economic dependence. But it's also had an effect on men. And I think one can sometimes see that when situations get worse for men, when they cannot manage their difficulties in life, they tend to respond with violence and anger. Mainly because that is how, not only in South Africa, but pretty much for worldwide. Kusenjalo, inkonzo yesipolisa yoMzantsi Afrika ithi lonyukile inani lokuxhatshazwa kwabasetyhini ngokwesondo kulo nyaka ka-2021. Other crimes such as sexual assault, assault GBH, assault common and kidnapping, we have an increase. So all in all, for the period between April and June, when you compare 2020 and 2021. Amapolisa avakalise inkxalabo ngamatyala okuxhatshazwa ngokwesini angaziswa ngaphambili.